Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík, 6 mac, 2021. Añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Yián óiye de AA bagir hotá. AA bagiye manúic ókkolóre hítara program di diyóre AA bagir mazé golar. Hítara uggúa noiya dostur banaiyé. Ki dostur? Ókcóre baingor dostur. Zibáye, zibá loiyóre ítara ókcók goríbou. Tarár uggúa alok, kingdom uggúa alok ítarar. Mogor zibá kingdom asé, Moge ókcók goríbou de íba uggúa asé. Am decóittar uggúa asé. Dui doilla dostur héçe. Kingdom hoilé héndilla London wagairar mazé asé. King. Raza ó raza, king ó king. Aró boóut decór mazé, duniyar mazé héndilla asé. Democracy soler decót tode beggín soler, lekin óre king uggúa asé. Dec yían ítaró. Eçé buçaibóu de ottót hóku power tarár átot táibou. Dec utal tal óiye tuáñra sóñri nofarór, power ítarát hárai loi felaibóu. Ítar ma tuáñre dhakiyóre niuri gosái diya foribóu. Íba óilde kingdom. Arkanor mazé Mog kingdom, Mog de asé baácca íta aibóu. Mogor baácca 280 bosór korib óiye goi yián hoór. Baácca Rakháin Borong Ca Sung goijjé de. Ho bosóre? 280 bosór ór yián hoór. Korib 300 bosór hañsar goi. Tóile hítara kingdom uggúa sira banaiyé, Kuempurure uggúa sira banaiyé. Mane ki tuáñra zedún tyrants asó eçé, Mog baade aró háñt zat. Yad Mog uddá loi háñt zat. Ruáingaré zodi tyrants át gola, tóile háñt zat ódde, noóile só zat. Golaibó né? Yián de biccác nái. Tóile ítara ki goijjé? Dostur duwa. Ei dostur duwar mazé uggúa ítarar baáccaili Arkanor zobinot. Baáccaili koum, baácca hísabe táibou, ar uggúa de asé koume democracy estemal goríbou. Toi ei democracy estemal goríbou de íba añárar koumoré der. Soóya, tuáñralla ki raikkí? Tuáñra añárar bútor golo bái. Aiyó, dec azad ói giyói. Maincé yó biccác gorér, dec azad ói giyói, eçé soóya. Military tarár hotár baáre hái no marer. Kuempuru gorí diyé, eri diyé. Toi ítara zikká zar ikká ór, ziyán goittó sar yían gorér, zeén goríbou hoór yían gorí féler. Eén hoilé ítarar yían azad ói giyói de, yían maincé sugé deké fán ói zagói. Te hé hísabe manúic héçe gólibolla ki ói zagói, mojbur ói zagói, toiyar ói zagói, héçe gólibou. Faradde manúic boóut dóilla táke, hoijja diyóre huni kiyé gólogói. Ezzon ezzon hoijja di kena uddáribálla, toré aññí agottí e bagit góli, híntu aiyóre toré saiyúm, kélaiyúm. Héndilla kissú manúic Ruáingar thaimot ókkolor mazé yó góli góli age age ín goijjé de asé. Óre góli uddár gorí felaiyé furan kena. Tóile manúic ókkol eçe mojburi óiyore golonot mazé maincór dil ki ói zargói? Hítarar uore biccác ai zargói, fatol ói zargói. Dilor mazé ekkán bór táke de, cis yían eçe no táke. Tóile manúic ínoré no tákonor zoriya ekkán cis neeledde, yar agor zobanar uzu ekkíni gorí fissá bafisó. Zará niki gólor goi, hítararé biccác gorór, hítarar uore solor, hítarar uore solibálla kucíc gorór. Beggín no, tóra bohót eri asté asté ítara uitararé manaibá deri foóila lesu lamai ziín asé ín góliba goi, hóraf bura arar nosóli, baiththá koum, nosól baiththá koum. Toi ítara yó tuaiyóre góladde honnín. Añára eçe théng hailla manúic boóut kíne ne, Bangladecór théng halir manúic Bormár mazé zaiyóre Héndilla Busidong, Rasidongor mazé bout asé héndilla documentor sáñte. Añára ki taráre basír niya, tará koum thíyare gail diyóre zargói. Koume basí felaile mottor ehón foóir uddá erai zaibói. Keñc uddá no táibo gaar mazé. Hodún manúic asé dé. Hodún manúic asé dé, koume zodi basé, foóir uddá no táibo. Ferulla terulla ma bout asé héndilla. Tóile ítara ei beggúnore gail diyóre zagói. Kiyá? Hoddúa añáratte hodún maincótte adot ói, óde gail dile, ítarloi bura manúic, ítarloi hone mater. Íte de bura, gail dile sobor goró. En hoiyóre hodún íba yá añára hái félaiye. Sobor goré de tálla, manúic hín no buzé, bekuf, yani, fola sola héndilla buli óre buzé manúic híne. Manúic híne kiccú no buzé, aññí salak gail di zaigói fare, beça in kuala zai. Lekin no, woktór mazé aile añára basi no faile taráre basai farir né, basi félaiye mudote. Ab ehón zobana uggúar mazé Mog óiye de munafek, Borma óiye de beiman. Beiman edde munafek bec kom. Beci bec kom, tura guri, Mog óiye de munafek, hotá di hotá no raké. Borma óiye de hotá dibo de yián ekkuare foórai fele. Zobana uggúa accíl so, Bormar mazé furikkare fiyucca, furikkare muráttu lamaibálla buliyóre fottí fara fara volunteerot golail Bormar sorkare. Militaryr power, Bormar de asé, power, militaryr power, eriya fulic fiyadar power, hintu aiyóre Arkanor sorkare goilló de. Volunteeror fuain de Arkanor mazé aijjó bout táibo. Sailé volunteeror fuain aijjó mulang de edin ne hísafe, kessú 30 bosór bura, ziín volunteer goillé híin 50 bosór, 60 bosór dure bodi eriya boc. So volunteer ókkol, ziín volunteer accíl, volunteer goillíl, volunteer hoilé híinoré Inglicor mazé volunteer hoiléyo, Bormar mazé kakuri en hoitó. Kakuri en hoilé sóol óinna, kakuri hoitó de yián Rohingya de asé uzu gorí felaiyé de. Uzu gorí felaiyé de wa. Toi yián óilde ki kakuri sóol óinna. Militaryr ze nam, military ókkolor ze nam, hé nam tuáñrare diyé de yá. Kakuri. Sóol óinna. Fottí farattú loiyé, Mongdu Busidong, beci issá, fottí farattú loiyé. Busidongor hotá mukammel no, Mongdur mazé Mogor, fottí farattú loiyé. Kakuri en hoitó. Koum eriya. Tóile íba cis ki, Bormar militaryye Rohingya fulic banailo de. Ítarare hamot golaibo, ítara ziyán hoó yían fura gorí dibo, ítara hoó de héndilla gorí dibo, ítarare beton dibo, thiañ dibo, mac karbari beton dibo. Sorkari hamot nam leikká táibo, kakuri. Tóile fottí farattú loiyé de hozon, 12 zon, híin kiyólla, 12 zon maincé guñça faijja thiyare, te eçe goillé de hodún, honnín, kessú fonná foijjé de híin no goillé, kessú fucá ola maincóre híin no goillé, kessú fucá sára asé de híin no goillé. Héinla milai gilaiyóre farattú 12 zon, 12 zon manúic di. Mondhut mazé fara asé de 112 wan, 13 wan. Manúic hodún óiye korib 1400-or uore. Hodún? 1400-or uore. Toi 1400-or uore, farattú 12 zon dórile 1400-or uore no né, 1400 hañsai gai. Tóile program ibá loiyóre, fac óiyore zaite zaite hotodin giyé, 6 mac foijjonto za foijjé program híbar mazé. Forikká lamai fela forer dua. Forikká ar fara táito no de, ítara kakurit goillé de, forikká ar fara táito no de. Zaiyóre, e kakuri, bura manúic de beci issá asé de hísabe, tóra bohút, ítara bekkúne hoi faribó kakuri hoó de ibá ki cis. Rohingya kakuri. Zar farate sóol, sorkari hamot bótti ó, tuáñrare zindi bosór hamot raká zaibó, tuáñrar beton diya zaibó, tuáñrar nam leká zaibó, tuáñrar zati hísabe estemal gorá zaibó. En hoiyóre bail diyóre golaiyé. Borma beiman, Mok munafek. En hoiddúa. Golaiyóre koumoré báil di, báil mani kélai di. E Antala Bottalattú murát golai di. 1400 manúic híinoré. Aine? Hékkuar untí maiyótta goréntu zaiyóre manúic híinoré ki goijjé goi? Murar mazé ziín góilla aiccíl manúic forikká. Zar farar manúic, farattú honnúa honnúa forikká goillé de indi beggúne siné. Farattú honnúa honnúa forikká goillé zar farar gín te no siné né? E kakuri, itará lorai lorai. Sáf gorí murar mazé uggúa manúic no táfan. Fata fata céc gorí, zar farar gún te céc gorí. E Mondhúr uttore doine agagurattú manúic sák gorí murattú lamai félai. Manúic ín hoçé giyói, dáiyore Bangladec giyói, kissú dóri felaiyé, kissú ziyól diyé, kissú mari felaiyé. Kakuri yó. Hone dóijje de nizor fuaindór bútottú gunda uçí gilé goi, ar sóolibolla basibar surot no táke en hoiddé. Nizor zonomottú zodi gunda ói zagói. Kakuri buli hoi loi zai, ekkubare ki goilló de, forikkáre fana gorí, ei 6 macor bútore itarare fana óiyore baade ó 2 mac hanik beton dil. Korib beggúne mili 6 mac ya 7 mac eddur óibo de beton dil. Ei beton di forikká murattú neeli baade ó 2 mac beton diyé, yar baade ki goijjé de? Namman haçi diyé untí. Hontí? Kakurit zeçé leikká aiccíl. Rohingya kakurit zeçé leikká aiccíl. Híntu namman haçi diyé. Ar beton nuaiyé. Huade begiccú beton aitó, yar beton nuaiyé. Ya ki gorédde? Namó haçi diyé, betonó nuaiyé, noiyó siné zettót. Eke tui añárar nam lekí loili de none, mui folana none, none, toré no siní, tor bala mudda nai, eçé saá asé na. Tui beiman edde munafek. Koum íbar bútore zodi golor goi de óile, e kakurir zobanar zendilla hálot óil, añárar koumor ya abbaró endilla hálot óibo ya kiya? Sotorot kélodde talla. Sotorot kélodde talla. E koum íinoré Bangladec zettót foóñiccói, foóñsi baade yó fana óiyoré yó 2-3 mac beton dil. 12 zon, 12 zon híinoré. Yar baade zaiyóre beton zettót haçi dibálla koum hoddá háire ya ki goillám. Ítara añáráre de kessú no derar. Hé yar baade lóte e kuti zalat deriya. E kuti zalaite, zalaite, zalaite. Ar uggúa tulto saiyóre tuli no fare. Kiya? Arai buze, ar uggúa marai buze hoddúa, ba háraiyóre baden bekkúne buzi faijje, uf, añáráttu kakurir no golon accíl. Goille din honnín? Lessu ókkole goille, buraiyó goille kissú, asé de maincór fuaine goille kissú, nai de maincór fuaine goille kissú. Goli, kissú fonná foijjé de ino goille, fonná no fore de ino goille. Uitarare mari mari muráttu lamaiyóre hótom goijjé, kissú duñrai diyé, kissú dáiyo, kissú ziyól diyé. Tarár fuain aindóre hamot dór no de kakuri, kakuri ókkole. Aij foijjonto de, aijjó asé ya, 60 bosór, 70 bosór kakuri goille de manúice dure dure bode eri. Toi ar uggúa tuli no fare, lagatar zalat mazé nammano haçi diyóre beci duk diyé koumore. Ó Rohingya báiyain ókkol ziín e bagit golor goi, tuáñrar baddadattú tuáñra fusár gorí so, kakuri hoódde zibá uggúa accíl íba ki ciz diyán. Borma, beiman, Mok, munafek. Toi e Mok koume nam haçi diyé. Mok koume tuáñralla dostur duwa, tarár kingdom uggúa, hítara Arkanor mazé king hísabe táibo de. Arkan yían tarár, tuáñra eçe meheman hísabe tái faribá de. Tuáñrar democracy solibo, tará king táibo. Tuáñrare zedún sebok forar, ín beggín bekar. Kiccú nai. Musolman kaferor átot mazé kiccú nai. Duka, beimanni hoó nam bade. Baki nizore nize kucíc goró, foriyar dec sáro báiyain, nizor decót talac goró. Héçe góliyóre beimani moot no moijjó, cahadotor moot zodi hom se hom lot no foódde óileyo, ziyót tiyót cahadotor moot moribálla rasta asé. Lekin beimanir moot moribálla, morile duniyait de nuksani goríyore giyó de giyó goi, akératot zaiyóre zindi bosór nuksan háiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.